Tervist, hea vaataja, hea kuulaja. Tere tulemast kuuenda vea järjekordsesse saatesse. Käes on meil 12. aprill ja seekordne saade on 24. äkki või? Jah, 24. eelmine kord oli Jordani saade. Just. Praegu siis ootamatult kõige päikeselisem, sellepärast, et eelmine kord oli kõige talvisem meil. Ja kõige suvekummisem. Suvekummisem, jah. Suvekumm on jõhker väljand muidugi. Suverehvisem. Suverehvisem. Ja. Ja kõige playoffi hõngulisem saade siiani. Täna siis ei ole kõik stuudios, aga stuudios vähemalt on Henri Sipra. Jah, tervitus. Tere, Henri. Nii, ja juhtme otsas on meil täna Otto Oliver Olgo. Lehva, lehva. Ja Erki Saksing. Ahoi Londonist. Ja mina olen Ardo Kalda ja alustame tänaste teemadega, mis kõik on Ottol kohe käepärast seal ja hakkab tema tulistama otse, nagu oskab. Nii, alustame põhihooaja lõpuga, mis siis tõesti sai 10. aprillil läbi. Ja võibolla alustaks sellest, et selle tanki ralli võitiski lõpuks siis Houston Rockets, kellele järgnes Orlando Magic, Detroit Pistons ja ülinapilt see rillenda koha Indiana Pacersi ees siis Oklahoma City Thunder, kes oli vahepeal suures hädaus, võideti siin järjest Portlandi ja Phoenix Sunsi ja oli see neljas koht ka hädaus, aga ikkagi Orlando sai selle, Orlando Houston on kaks esimest tiimi ja vaatame, kuidas need pallid lõpuks kukkuvad siis 17. mai. Ma küsiks aga siia, ma küsiks Otto vahel, et kõik tängivad hirmsasti, eks ole, see on päris kohtav seal muidugi, et need meeskonna juhatused proovivad sellised asju korraldada, aga näiteks Zioni näide, no ei maksnud see tänkimine midagi seal. Ikka õnne peab ka olema. Pelikans ei olnud kordagi, et nad hakkavad tänkima. Ja ei, nad ei olnud ju viima, nagu selles mõttes, nad ei olnud esirinnas seal üldse tollastel, aga õnnestus neil. Ja ei olnud see esimene ka viimane kord, et nüüd külma ümbrikut on võimalik ikka tõmmata New Yorkis. No jah, see mitu hooaega järjest, aga siin Otto teab tänkidest väga palju selle härra Presti kaudu. No siin on lihtsalt asi selles, et mida kõrgemale, noh ühesõnaga, mida kõrgemale sa saad seda tagantpoolt asjatuse, seda vähem on see võimalik kukkuda, kui sa oled, kui lõpetad hooaja nagu tagantpoolt neljandal kohal, sul on võimalik kukkuda kuni kaheksandale kohale. Et kui sa oled seal hooaja lõpus tagantpoolt 10. või 15. või napiltses playoffist väljas, siis on sul jah võimalik tõusta, aga palju tõenäolisem on see, et sa jääd oma kohale või siis langed võibolla ühe koha võrra. Nii et selles mõttes on see nagu tankimine ikkagi jääb NBA osaks ja eks ta jääb edaspidi, kui mõelda veel mingi relegation systemi, mis ei ole NBA-le omane. Aga see selleks. Meil on teada ka play-in baarid ja võibolla kõige olulisem asja, mis toimus põhihooaja lõpus ja millest me hakkame rääkima ka sellest saates võibolla natuke, on siis see, et Luka Doncic tegi endale viga ja kus suures see juhtus eriti nagu eris kummaliselt sellepärast, et tegelikult Luka Doncic ei oleks pidanud üldse selles viimases mängus mängima. Ta sai põhihooaja eelviimases mängust 16. tehnilise vea, mis just elimineerinud seda viimasest mängust, aga siis NBA otsustas selle 16. vea eemaldada ja Lukal anti luba osaleda. Ja kohe oli tulemus käes, et ma ei tea, kas on siin karma, kas on siin midagi muud, aga see oli ikkagi väga valu soop mäverik selle just vahetult enne playoffi. Kui nüüd vaataja näeb, siis seda Otto nägu, see õitseb sellepärast, et Tallas hakkab mängima Utah Jazziga. Oja, sellest me siin rääkisime ja saame kõva show kohe. Jah, aga no me jõuame tõenäoliselt selle asja juurde, aga igatahes Tallas ise suhtes oli nagu positiivselt meelestatud veel peale seda vigastust, et see ei ole midagi väga rasket, et saab ikka tagasi, et teiseks meil on laupäevani aega. Jah, et see esimene mäng on nagu kahtlusal, praegu tundub olema siis nii-öelda hinnang sellele asjale, aga siis teine asi, mis ma nägin, oligi, et see 16. tehnilise vea teema, mis on Luka Doncic selline, ütleme siis tema iseloomu omaduste taga natuke kinni, aga et miks Jason Kidd teda nii palju üldse mängis viimases mängus, et kas oli see vaja, see oli küll oluline mäng neile, eks ju koha mõistes, aga et natukene tekitas see vandenõu teooriat küll.
ei noh , see oli sellepärast , et Tallasel oli ju võimalik saada nende kätte kolmas asetus , kui nad võitnuks ja Warriors oleks kaotanud , oleks neil olnud see kolmas asetus ja Warriors on neljas , aga paraku Warriors võitis ja seetõttu ei ta neljandaks ja seetõttu ootab neid ees , isegi kui nad Jazzi suudavad võita , ootab neid ees see Sunsi pool , mis on kindlasti palju raskem kui pool , kui see Memphise pool . nii et sellepärast ma arvan , Luka pidigi mängima , aga ma ütlen lihtsalt teie nagu optimismi võib-olla jahutuseks korraks seda , et keskmine see calf strain , mida siis Luka sai , keskmine recovery periood on 16 päeva sellel , mitte 3 päeva , mitte 5 päeva , vaid 16 päeva on keskmine ja lisaks näete täna siis pildistati Lukat haiglast väljumas , tal oli jalas walking boot ehk siis see nii-öelda , ehk siis see nii-öelda kips tegelikult ja noh , kui mehel on ikkagi sihuke asi jalas , siis see tavaliselt viitab sellele , et minimaalselt on nädal ka soolas , minimaalselt . aga võib-olla isegi rohkem . siin võib-olla saamegi siis kohe nagu tuua selle võrdluse , eks ju , Stephen Curry on Golden State Warriorsil puudu , aga Luka Doncicit , kui ei ole Tallasel , see on ikka metsik kaotus , eks ju . no see ongi kogu Tallas , et sealt vist . sealt algab ja lõpeb kõik seal tavaliselt , et aga lähme edasi , vaatame , me jõuame nende play-off baaride ja asjadeni , see läheb siin meil tuliseks veel niikuinii . no lõpuks sai ka läbi siis Los Angeles Lakersi ilgelt kole hooaeg ja lõppes see Lääne konverentsi 11. kohaga . Nende pikk , drafti pikk läheb siis tõenäoliselt Pelicansile Anthony Davise vahetusest ja juba on ka siis ja nii et kõige kummalisem asi selle Lakersi hooaja lõpu juures oli siis see , et pärast viimase põhihooaja mängu siis nende lõppu toimus niisugune tavapärane pressikonverents , kus enne seda oli NBA püstol reporter Adrian Wojnarowski siis säutsunud , et Frank Vogel kaotab töö ja siis küsiti ka Vogelilt , kas ta teab sellest midagi ja Vogel , vabandust , mu kaamera teeb siin trikke ja Vogel ütles , et ma ei tea mitte sittagi sellest . I ain't heard shit kindlasti teadis ja eks ta aimas juba , et talle hundipass antakse . kusjuures ma päriselt arvan , et ta ei teadnud . see on Lakers , see on Lakers . ma arvan , et nad ei . sellepärast , et mida see kinnitab , on lihtsalt see , et kas te mäletate , mida ütles Magic Johnson Lakersi peamanager Rob Pelinka kohta või ? no ta on palju asju öelnud , aga sul on kindlasti üks kindel asi nagu selle , sa mõtled vist selle draftimise või selle noh , mis ongi Westbrooki toomise kohta äkki oli . ei , ta mõtleb seda , kui Magic lahti lasti . just , Magic Johnson ütles Rob Pelinka kohta , et Pelinka on sisimas täielik backstabber ja mina arvan , et tegelikult Pelinka ei olnud seda Vogelile väga otsekohaselt öelnud , et nüüd on sinu hooaeg läbi . ta võib-olla andis vihje , mis ei mõista seda , aga ta ei öelnud seda otseselt välja ja siis voila , järgmine hommik tuligi teada , et Lakers ütleb Vogelile , et noh , aitäh , et tulid . ja minu arvates niisugune käitumine treeneriga peaks peletama eemale kõik tulevased tipptreenerid Lakersest , sest see , mis seal toimub seal klubi juhtkonnas , on ikkagi väga-väga häbiväärne . ja siin räägitakse , eks ju , mis need on spekulatsioonid , et minnakse Nurse'i järgi , aga mul on tunne , et Nurse sinna ei taha tulla ja teiseks toome teise võrdluse ka , see käis vist meie ühest poodist läbi , kas eelmine või üle-eelmine , et DeRozan nägi seda jama ette . ütles , et ma ei taha sinna minna , et see on niisugune toksiline kultuur on seal ja no kõik see Pelinka teema enne Magic Johnson , me vaatame seda winning time'i , saame siin noh , erinevaid momente tuua läbi ajaloo  mina arvan , et me ei peaks enam Lakersist rääkima , sest on piisavalt räägitud igal pool ja mul on ausalt öeldes oksendamiseni sellest juba , et äkki jätkame nüüd mingisuguste tiimidega , kellest midagi kasu ka oli see aasta . Otto . no aga võtame siis ette need , mis need on nüüd , 8 tiimi , kes hakkavad võitlema siis play-in piletite nimel . kõigepealt play-in . 10 . 8 ikkagi . ei no kõigepealt play-in ka . jah , et neli Lääne konverentsist ja neli Ida konverentsist ehk siis need 7. kuni 10. koht , sest esimesed 6 tiimi mõlemas konverentsis on juba endale pääsme kindlustanud . aga võtame siis ette kõigepealt Ida konverentsi esiteks , et mehed , kuhu te paigutaksite põnevuse skaalal need 4 paari , nii et 2 paari nii idas kui läänest , mis on kõige põnevam paar neist 4-st ja mis on kõige ebahuvitavam paar ? no siin mina hakkan nagu vaatama , ma võtan selle armsa siis San Antonio Pelicansiga . San Antonio hiljuti võitis Pelicansi , mulle kohe hüppab pähe , et seal võib San Antonio igasuguseid trikke teha , et
no seal on mõlemal tiimil, eks ju, ma ei tea, seal mingisuguseid vigastuse temaatikaid taustalt, ma ei tea, et oleks Zioniga, eks ju, kõik, tema ei tule, et lihtsalt läheb selle nii-öelda ühe mängu peale ja kellel on hea päev, see võtab selle ära, et see on isegi päris põnev ja võrdne mäng ja vist Ardo siin veedab järvised, et ka stuudios vaatab mulle siin naeratus vastu. Ei, selles mõttes, et mul on oma pakkumine nagu kõige põnevamaks paariks, esimene mäng neil on täna öösel. Ja see kõige põnevam paar minu arust saab olema Klips ja Wolves, sellepärast, et see, et Klips on nüüd tagasi oma Paul George'iga, eks ole, ja vaata, mis moodi selle Paul George'iga see Klippers mängis selle hooaja lõppu. Ja kõige huvitavam on see, et Wolves on seitsmes, nemad on kaheksas. Aga nende omavaheline mängude võitude kaotusse suhe on niimoodi, et Klippers võitis 3-1 Timberwolvesi sellel hooajal. Ja ärgem unustagem, et see on ilma igasuguste staarideta. Ilma Paul George'ita, eks? Ilma Paul George'iga Kawhi Leonardita. Ja siis see Powell, kas oli üheski neis mängus? Ei. Ta vist tuli alles peale. Tuli alles nüüd. Ja ma arvan, seal läheb tõsiseks andmiseks, sellepärast, et Timberwolvesil üle, ma ei tea, mis aja on võimalik nagu päriselt kuskil jõuda sel hooajal. Ja neil on just kui need vahendid. Timberwolves on konkurentsivõimeline. Ja neil on need vahendid just kui olemas, kui need suudetakse ilusti tööle panna, siis hakkame täna seal päris julma lahingut nägema seal. Et sellist vastasseisu ma ühestki teisest play-in'i paarist nüüd küll ei näe. Et seal läheb kohe kõvaks kaas andmiseks, jah? Ja see on nagu kõrgel tasemel. Selles mõttes, et ärgem unustagem, et seal käib, nende meeskondade vahel käib jutt sellest, kes saab mängida Sansiga ja kes Memphisega. Just. Et samas idas Atlanta ja Charlotte, et mõlemad, need paugutavad ka kindlasti väga lahtist mängu. Hornets Atlanta oli hooaja jooksul 2-2. Ja nad lõpetasid hooaja täpselt samasuguste võitude ja kaotuste arvuga. Nii et, ja mõlemad on väga üles alla meeskonnad. Jah, ma pakuks, et siin on kerge eelis Atlantal. Vaata, kui kaugel nad eelmine hooaeg jõudsid. Siis teiseks Hornetsi mänge vaadates, need ei ole playoffi mängud, seal ei ole kaitset. Ei ole üldse kaitset kohe, no. Aga Atlantal on. Kui nad tahavad, siis nad on näidanud juba playoffis seda eelmine selle hooajal, et nad panevad peale kõvasti. No Atlanta, Charlotte, tegelikult mida rohkem ma mõtlen selle peale, sealt võib ka päris korralikuks andmiseks minna, et mina näen Charlotteil küll võimalust Atlantat võita, et Charlotteil on väga pikk pink. Jah, ma nii entusiastlik ei ole veel siiski, aga mine sa tea, et kui see hea rünnak võidab kaitse, siis on kõik võimalik, aga seal on just see kaitse versus rünnak minu arust nagu kõige suuremaks teemaks. Aga see Brooklyn ja Cleveland, seal ilmselt on see, et Cleveland on katki, eks ju? Cleveland on ikka täitsa katki ja nende meeskondade omavaheline mängude suhe on 2-1 ja see 2 on tulnud siiski nüüd iljuti. Et see 1 tuli siis, kui Cleveland veel nagu mingit meeskonda omas olgem aus, et seal ei ole kedagi enam. Mitte kedagi ei ole seal, kõik on haiged. Sukke laatseret, et anna... Ja Brooklyn on põhimõtteliselt ju mingi tempo kätte saanud ja praegu siin Irving ja Durant on mõlemad ikka väga kuumas hoos ja pidurdamatud põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt pidurdamatud, põhimõtteliselt on neil hea pink nüüd ja põhimõtteliselt öeldi ka välja, et kui saame playoffi, siis esimeses ringis juba võib liituda Ben Simmons, jah, et see on nüüd küll siukene motivatsioonipauk või teine variant, et teeb asja hullemaks, et seal on ka mingid... Mul on muidugi see, et... No kurat, Cleveland Cavaliers versus Kevin Durant, no kuhu sa paned oma raha? Selles mõttes, et kuidas sa paned Kevin Duranti vastu? Kui on Irving, Aldridge, kõik on kõrval nagu. Et kuhu, ei ole võimalik ju. Selles mõttes, et täna öösel muidugi näeme, kell 2 öösel hakkab pihta. Et kurat, ma küll ei paneks Netsi vastu mitte üks penn praegu. Jah, päris raske bet on küll sinna teha, et see, seal ma ka tegelikult sellist musta obuse momenti kardan, et Cleveland võib ka ühe mängu võib midagi kokku panna. Ta läinud üks mäng ongi. Ei ole ju. Selles mõttes, et sa... Nüüd, kui sa kaotad, sa saad ühe korra veel proovida. Ühe korra veel proovida. Seda ja, küll, ja, aga ja, ega tal midagi lihtsamaks ei lähe sealt selle teise paari. Läheb ikka. Ei, no Netsi, sa ei... Erki, kurat.
No ei võrdle, ei võrdle. Brooklyn Netsi, Charlotte Hornetsi ja Atlanta Hawksiga. Ei ole võrreldavad asjad, noh. Ja kõige nagu hullem asi on see. Ma endiselt, noh, see Miami Heat võitis selle hooaja idas, bla bla bla, eks ole. Noh, vaatame. Selle paari võitja saab mängida kohe Boston Celticsiga, mis ei ole väga hea tunne. Võibolla peaks kaotama ja valima Heati nendest kahest või? No peale seda Williamsi ära kukkumist, võibolla ta nüüd nii hull ei ole. Enne oleks küll öeld nii, et Bostonit võibolla oleks taht vähem. Kui... Nad ei, neil läks hästi ka pärast Williamsit. Nad ei kukkunud pikali nagu siin ennustati. Ei raputa pead seal Otto. Ei kukkunud ära. Ma ei saa aru, miks inimesed Miami's, Miami ole... on ikkagi idavõitja, et ma, come on, Miami on kindlalt suures mängus sees ja seal keegi ei taha nendega mängida. No mina Bostoniga ka ei tahaks mängida, sellepärast, et nende vendade tuh jõuda teise ringi on suur, sest et siis nad saavad veel Williamsiga ja, aga, tagasi. Nagu Endri ütles praegu see peale seda Williamsi vigastust, siis ilmselgelt on Boston no, see on paber. Nõrgem kui Miami. Ma olen siin nõus, et Tais vana tsentrina, ta suudab neid mänge hästi mängida. See, mis moodi mängis Horford praegu. No, mulle ei kopp lahti, ma ei olnud siukest Horfordi, tada ma ei oodanud siukest Horfordi. Uskumatu, millist korvpalli mees mängib. Et vau. Ja mina nende vastu mängida ei tahaks. Sorry, aga ei taha. Sa nägid playoff Horfordi. Võibolla küll, jah. See vend on moodi nupu nagu lükkanud sinna õige koha peale juba. Et... ma ei tea. Mina valiks neist kahest Miami, kellega mängida. Seal ei ole siukest tulejõudu vähemalt. No, aga Miami põhiturniiril ikkagi tugevused kolmas meeskond jagas siis kolmandat, neljandat kohta Warriorsiga. Et, no. Jah. Aga arvestades, et Jimmy Butler mängib langustrendis, siis... No, Playoffis on Butler ka teine Butler. Okei, okay. Aga Otto, millised on sinu paaride ennustused? Keda sa pakud? Ma arvan, et Spurs Pelikan on mõtetum paar. Sellepärast, et Pelikan suure tõenäosusega võtab selle ära, sest neil on lihtsalt motivatsiooni rohkem. Ja Spursil tegelikult ei ole mingisugust nagu pointi sinna playoffi minna kahuri lihaks Sansile. Jaa, aga ma pakun nagu... sulle kohe vastu väid, et 3-1 Sansi, 3-1 Spursil on see seeria neil. Keda huvitab, tegelikult. Sama moodi ja viimased mängud kõik võitis Spurs. Samamoodi loega Timberwolvesi Clippers. Jaa, aga ei, kurat, no Endri helistas ise ju Popsile, ütles, et kuule, mul on papp all, davai, no. Teil on vaja. see määrab kõik. et samamoodi, kas Timberwolvesi Clippersi põhijuaja seer on täiesti mõtetu, sellepärast, et kolm mängu toimus selle jutti põhimõtteliselt novembris, kus Angelo Russell mängib ühtegi mängu kaasa. Ja, et nagu ma arvan, et vaadata seda põhijuaja mäng on väga ekslik tee. Et pigem peab vaata, mis on nagu meeskonna tugevus statistika järgi. Praegu me näeme seda, et Clippers on üks liiga tugevad kaitsetiime ja kolme pealt tiime, samal ajal kui Timberwolves on liiga parim ja lauatiime, üks liiga parim lauatiime ja lisaks on nad väga teevad väga vähe vigu, mis on teevad väga palju vigu, aga Clippers omakorda tõmbab väga vähe vigu, nii et see natuke tasakaalustab üksteist. Ma arvan, et Clippers ja Timberwolves on parem seeria, sellepärast, et saavad kokku sellainen noorus ja uldus, sekka Dirk Beverlyt ja saavad kokku siis, noh, teise poolel on siis väga kogenud veteranid tiim, kes võib siin playoffis veel kõvasti hammustada nii Grizzliesid kui ka Sansi, vähemalt teha seeria kuue mänguriseks. Nii ma arvan, et siin põnevuselt järgmine on Hawks Hornets, kus on kaks väga võrdset tiimi vastamisi. See järel ma ütleksin, et Cavaliers Nets, siis ma arvan, et Cavaliers võib olla ühe mängu võikas, et võiks Kevin Love'i nagu hullu viske kontsertiga koos päris Garlandi söötusega ikkagi võita, aga samas on auk Jared Allenist väga suur ja ma ei usu, et Mobley suleb seda täita oma rukki hooajal playoffis. Ning viimasena, ma arvan, et Spurs Pelicans on selles mõttes nagu tähtsus, tähtsusetu, sellepärast, et kes iganes sealt võidab, Ja võibolla saabki lõpuks playoffi, noh, mis neist ikka, et Sands võtab nad ära 4 või 5 mänguga, et pole mingit tegelikult pointi selle mängul. Selge. No seal see Kevin Love'is, selle peame ära mainima, et see oli ka nädala teema, et
kõigi aegade kõige rohkem punkte ja kõige lühema ajaga seal 15 minutit ja alla, et 32 pani ja vist 8-3 või mis ta seal tegi, et peast täiesti hall Kevin Love siis hooaja põhimõtteliselt viimases mängus pani siukse kontserti püsti ja veel hullem, NBA 360 resissöörid ei suutu mitte kordagi pilti sinna peale vahetada, lihtsalt käis siuke asi käis kogu aeg, noh, meil see Siimuga sattus see mäng ja siis me lihtsalt ootasime, näidake nüüd Kevin Love'i, näidake, talle teeb midagi ajaloolist ja lihtsalt pandi meisi mänge tuimalt ette ja et Kevin Love'ile kui ta nüüd püssi tühjaks ei visanud, siis sealt võib tulla igast asju. Okei, okay, aga võtame ette need paarid playoffis, keda me praeguseks hetkeks teame ja tuleme minu arust kõige igavama juurde äkki. Bulls ja Bucks. Ja see on 4-0 ja see, 4-1. Kus juures hooaja jooksul mängisid on 4 korda ja see seis oli 4-0. Ja see oli Paksi kasuks. Et ootamatult küll, ma ise mõtlesin, et äkki hooaja alguses, ma ei mäletanud täpselt, no mängani nii palju. Aga jah, 4-0 ja valitseja meister on ikkagi Bullsile igate pidi ära pandi. No Bulls on täitsa haavatud praegu, et see on, seal pole korda. Bullsi seis ilmestab ka see, et nad sel hooajal siis mõlema konverentsi top 3 tiimi vastu, nad sai kokku vist ühe võidu ja mingi 16 kaotust. Ühesõnaga nad tipptiimide vastu ikkagi hävisid peaaegu iga kord põhihooajal ja sellepärast ma arvan, et ega neil Jannis Antetokounmpo ja tema armaada vastu erilist šanssi ei ole. Siin on jah meil... Lähme edasi. Ma kardan, et see tuleb samasugune seeria nagu oli nende põhihooaja seeria, ehk siis 4 mänguga on see asi kotis. Ja raudselt pannakse mind seda seeriat tegema, et ja siis ma pean seal pinget looma, et äkki tuleb see mäng. Ja nii süpub see kord nii kõrgele. Nii, aga nüüd üks väga huvitav paar. Philadelphia ja Toronto. Ja põhioojal on nad mänginud omavahel 4 korda. Ja vaid ühe korra võitis Philadelphia. 3 korda võitis Toronto. Ja viimane mäng, mis nad omavahel mängisid, oli täpselt enne lõppu. Nüüd eelmise nädala reedel. Ja selle võitis ka Toronto, kus juures Philly oli väljas täis jõududega ja Toronto ei olnud. Fred Van Vliet puhkas ja nii edasi. Ja ikka võitis Toronto. Et kas nüüd, kas, mis te arvate, kas selles seerias me näeme seda Doc Rivers versus Nick Nurse? Totaalne hävitustöö Toronto poolt. No meistri. Totaalselt hävitustööd seal kindlasti ei tule. Et... mina näen ikkagi eelist Philadelphia'l, aga Toronto on sitke ja seeria võib minna pikaks kahtlemata. Taibul. Ja Taibuli küsimus, eks ju, me siin oleme nüüd teada saanud, et Taibul, et mis tal oli, et Hiina meditsiin ja et tal on nagu perekond, siis noh, läheb ka sinna vaadetesse, et temale need süstikesi ei ole tehtud ja Kanadas siis ja siis seal siis Torontos, tema tõenäoliselt 2 mängu kindlasti ja tõenäoliselt see 6. kui vaja on, tema mängida ei saa. Kusjuures Henry Taibol on tegelikult teinud 1 süsti ära, aga ta ei ole teinud teist, seda nüüd teist süsti. Ja kuna ta ei ole teinud seda teist, siis sellepärast ei saagi Torontosse minna. Torontos on nõue, et seda oleme 2-kordselt vaktsineeritud. Aga mis ta selle... See Hiina meditsiin tuli täna küll välja. See tuli, aga mitte ühe tegi siis, et mis see nagu... Mis see takistab siin nüüd teist teha siis? Jaa, et play-off'e mängida. Nagu siuke vahepealne variant, et siis... Oleks võinud ju siis selle ühe süsti variandi ju valida, see on ju see üks olemas. Jaa, aga sa tegid ühe ära, mis sul sellest teisest enam siis? Lase ennast sorkida, no. Vahet ei ole sulle mängida vaja, kurat. Play-off'is olete nagu meeskonnaga, kelle vastu sa ei saa mängida, muidu kui sa ei tee teist ära. Ühe oled teinud, mis teine suga teeb siis? Ma ei saa sellest aru. Aga igatahes ma arvan, et sellest tuleb kuradi hea seeria. Sellepärast, et viimastes mängudes, okei, okay, nad loputasid seal Philly poolt ka, on ju, noh, oma teist vastas seal. Nad ei mänginud ju mitte ainult Torontoga, vaid said Indianaga seal mütateks. Siis see, noh, räägitakse, Harden ja Embiid, see ei toiminud niimoodi päris. Ja sellest oleme ka rääkinud ka, et ei, noh, oli iluseid mänge, aga need ei olnud võibolla kahtlemata nende või ilmtingimata nende playoffi tiimide vastu. Okei, okay, Embiid on pidurdamatu. See, noh, seal ei olegi midagi, noh, see keha läheb läbi igalt poolt, eks.
aga selle koostöö saad sa selle kaitsesurvega veel raskemaks teha ja pluss Hardeni vise ei kuku praegu väga hästi. Et ma arvan, seal on seeriat küll ja veel. Toronto neid ei karda, seda ma ütlen kindlasti. Eriti, kui kodus see... kindlasti mitte. Et... Mis kodus? Nad kuskil, miks nad peaks neid kartma? No, nad olid ju alles meistrid ja neil on ju hea tiim, et Laurit ei ole, eks ju, aga see Van Vliet, no, kui tema platsil olemas, siis see on väga tummine tiim. Jaa, no Siakam on hullu hakanud panema lõpuks ju vist ka, et aga ei ole lihtne kellegi seal. Ei ole. Sealt hakkab tulema. Mis sina oota arvad sellest seeriast? No ma tõmban tuure maha, sest et kes seal Torontos seda Embiidi hakkab katma nüüd? Embiid üks ei saa. Erki, ma vastan sulle siis pikemalt. Torontos hakkavad Embiidi maha võtma järjepanu. Siakam, Achiuva, Boucher, Thad Young, Anunobi, Barnes. Nad kõik on 6-8 pikkade kätega, neil on kõigil on keha olemas, väga, võibolla Boucheril on natuke kõrnen keha, aga teised on kõik ikkagi jässakad. Ja kui sa vaad järjepanu erineva, noh, nii-öelda värskendab mehi, sa vaad nagu rotatsiooni, et siiaga me ei pea see kogu aeg katma, eks ole, sa võid teda vahetada välja Yangi vastu, teda vahetada välja Achiuva vastu, siis lõpuks Embiid hakkab väsima ja mis juhtub, Embiid väsib, Philadelphia hakkab kaotama. Pane tähele, sellest tuleb tuline seeria, nagu Ardo ütles. Ma arvan, et tuleb 6 või 7 mänguline seeria ja mina arvan, mida pikemaks see seeria läheb, seda suuremaks paisub Toronto eelis. Teine siis on nüüd see kaitsemänguga, eks ole. Simonsit ei ole seal tagaliinis ja tagaliinis, kui Taibolli ka ei ole, siis on vab see karahuul seal. Kuidas sa kaitsed neil seda? Neil on Danny Green, kes on väga solid. Danny Green on tõesti väga solid, et aga Danny Greeni passis numbrid ka juba ütlevad, et aga ta kaua enam solid ei ole, kaua tema jõuata tuleb igastusest tagasi. Maxi on üllatavalt sitke kaitses olnud selle ajal. No ründes võibolla rohkem, aga, no. aga kaitses veab välja. Jah, ma nagu sinna nüüd oma panuseid küll paneks. Aga kas Taibull on NBA All Defensive tiimis? Et seda võib vist sinna poole asi kündib, ei ole? Ei jõuame sinna, nii, aga ma... Kui teda pole, ma tahangi seda nagu rõhuda, et Taibulli pole, siis noh, et näiteks, noh, toon näite, et Philadelphia on kodu väljaku eelis, eks ju, praegu, aga siis kui sul Taibulli ei saa seal võõrsil mängida, siis on nagu topelt kefa ju see asi. On ja ma ütlen see, kui sa vaatad mängupilti, mida Philadelphia mängib, eks, siis seal on segadust veel, seal rünnakul on mitte ainult kaitses, vaid rünnakul on ka segadust oma vahel veel. Pallikaotused täiesti tühjast kohast ja nii edasi, et need söödud lendavad kohtadesse, kus ei seisa meest enam ja nii edasi. Et see Hardeni nägemus asjast ja kellegi teise nägemus, mis seal väljakul on, Embiidiga toimib tal kõige rohkem, aga teised, nad kahekesi ei saa mänge võita, see ei ole võimalik. Okei, elame näeme seda Philadelphia Toronto seeriat. Lähme Dallas, Utah ja Denver Golden State paarid juurde ehk. Nii, no võtame Denver Golden State. Denver Golden State mängisid selle hooajal 4 korda oma vahel. 3 korda võitis üks meeskond. Denver. Denver, jah. Ja 1 korra vaid võitis Golden State. Põhiküsimus on, mis seis on, ei ole põhiküsimus on palju ja siin on vigastusküsimused on selles seeriat. Mis seis on meil praegu Curryga? Kes vastab? Curry peaks kõigi raportite järgi ikkagi saama terveks eks esimeseks seeriaks ja tema seis on ikkagi oluliselt, me ütleksin, et kindlam, kui seda on Ben Simmonsi seis. Ja ma olen ka kuulnud seda, oli ka vist mingi mäng ja seal kõik ütlesid nii, et ma olen kindel, et Curry teeb kõik selleks, et olla vormis. Nii, aga mis seis on meil Jamal Murrayga? Murray, ma ei usu. Ei. Üldse terveks playoffiks ei või esimeseks seeriaks ei? Esimeseks seeraks kindlalt ei ja kui ta juba esimeseks seeraks ei tule, siis mul on ausalt öeldes nagu raske näha, kuidas võidab Nuggets üsnagi täis jõus Warriorsi. Porteriga, kuidas tema... Ei. Jälle ei, eks ju. No võt, sealt läheb natuke raskeks ja põhiline on see, et mis ma tahtsin nagu, mul nagu mälusopist on meeles, et üks mäng oli, kas see oli vigastus Jokicil, et Jokic ei mänginud siin viimastes mängudes, et Denver nagu kaotas ühe mängu, mis nad oleks pidanud võitma ja nagu nii-öelda selle 6. koha natuke nagu valisid. Et noh, suuke mulje võis jääda nagu, et me siin ju mõtlesime, et kas ta surub selle 5. peale, et saada Dallas või siis võtab selle Golden State'i, kus Curryt võibolla ei tule, et tol hetkel võibolla mõtlesid nii, aga nüüd Curry tuleb, eks ju. No siin ongi, ma arvan, et seal on see koht, et Jokic on väga edukas selles seerias, sellepärast, et talle seal vastased ei ole.
aga ülejäänud meeskond ei vea mitte midagi seal välja , sellepärast et siis sealt pannakse kõik täitsa lukku ära selle meeskondliku kaitsega , mida Golden State mängib. Ja Klay Thompson on super hoos praegu . No see on mitte super hoos , vaid ta jõuab sinna , kus Klay Thompson olema peaks lõpuks võib-olla , et oma vigastuses ta, tagasi ta ei ole veel päris seal , aga no mis ta pani , 41-36 ja mis imeasju jälle teeb ? Ma ei tea , mida siis Erki arvab , et Klay Thompson tegema peaks , kui ta 50-60-37 veerandiga ta on selleks võimeline . No ta on selleks , ta on seda näidanud jah , aga mis on teie pakkumised selleks seeriaks ? 4-1 ma arvan , Nugget Warriors võtab võib-olla isegi 4-2 , ma arvan , et Jokicis on sisu küll , et võib võtta kaks mängu ära no koos teiste nuggetitega , aga minu arust on huvitavam see , et kui palju hakkab Kerr , Steve Kerr siis usaldama rukkisid , ehk siis kui palju ta hakkab usaldama Kumingat selles seerias ja üleüldse play-off'is ja kas Moses Moody saab üldse mingid minutid või ma tegelikult arvan , et ei saa . Ma arvan , et see pingi rotatsioon on suuresti Andre Iguodala . Ja Lee on seda kogemust . Lee ei sekku sinna seeriasse , ma arvan , et Iguodala , Bielitsa ja Otto Porter on need , kes hakkavad sealt pingit sekkuma ja võib-olla ka Gary Payton mingites seeriates , aga Nuggetsi vastu ma arvan , et Paytonit pole vaja  nii et Montemorris , Will Barton , seal pole vaja seda Paytoni tugevusi . Otto Porteri kohta pean küll ütlema , et siin nägin , et tal vist oli +35 tuli see näitaja , et ta teeb väga head tööd seal pingilt , et Porter kindlasti hakkab seal igast trikke tegema , no sõltuvalt neist seeriastest , kus vaja on . seal on jah väga huvitav , et see Porter on kindlasti hea keha seal . Jah , ma ei tea , nemad pakkusid 4-1 , 4-2 , mis sa pakud ? Ma kipun ka sinna 5 või 6 mängu peale , et see kipub see olema Golden State , kindlasti nad ei võta Denverit kui seda , et noh , et sealt me lähme peksupoissi , nad lähevad täiega peale ja see , kui Curry on kohe nagu mängu toodud ja kohe minutitega , siis see näitab ainult seda , et siin peab täiega panema . Kui palju võib olla tõde sellest , kui ma tulen selle seeria juurde ja võrdlen seda sellega , mille saavad endale Suns ja Memphis sealt vastasteks , et kas Warriorsil tegelikult vedas ? väga . et nende vasta . Warriorsil vedas isegi nii palju , et kui nüüd juhtub , noh , oletame , et Curry esimeses ringis ei mängi , siis isegi ilma Curryta on Nuggetsiga , noh , nad võib-olla kerged favoriidid . Just, mina ütleks , et kui Stephen Curry ei mängi , on Nuggets favoriit , siis ma ütleksin seda , julgen küll väita , et kui Curry ei tule platsile selles seerias , siis on , ma ütleksin , Nuggets saab pigem edasi . siis oleks palju võrdsem see asi igatahes . aga samal ajal me oleme ka näinud seda , et Draymond Green ei ole ikka päris ise ju . nojah , tal on üles-alla natuke , ta ei ole , ta ei tunne vist . pool Draymondit on ka parem kui mitte midagi . Nojah , et ta seal väljakul ju isegi kui ta füüsiliselt ei saa alati panustada , siis ta vaimselt ja see suu värk , just , et ta suudab seal ikka väga palju mõjutada neid noori , just liigutada seal hästi . nii ja siis võib-olla siis see kõige suurem 50-60 meil , et seeria Dallas versus Utah Jazz mängisid siis nad põhjooajal 4 korda , seis on neil 2-2 ja ma ei tea , alustame Erkist , sinu ränd sellele seeriale . Tallas saab suure tõenäosusega esimesest ringist ikkagi edasi nüüd lõpuks . isegi ilma Luka Doncicita või ? no ilma Lukata jälle ei ole neil mitte kellegi vastu saanud , siin ma leian , et siin sõltub nagu sama asi nagu Warriorsi ja Nuggetsi paaris , et vigastustest ja kes saab mängida , kes ei saa mängida , sellest väga palju sõltub  et ma räägin hetkel , et kui Doncic mängib , siis Mavericks läheb esimesest ringist edasi . no 7 mängu seeriaga kipub see igal juhul olema . ei pruugi . Kipub olema . kui Luka Doncic mängib 7 mängu või ? see teebki selle ei, kindlasti . siis on kindlasti 7 . selles mõttes , et me ju laseme seekord Ottol viimasena rääkida , tema on meil spetsialist siin ühe nende meeskondade kohta  7 kui Luka mängib . No ma lihtsalt teen selle kõige tõenäolisem stsenaariumi , et esimene mäng ei mängi , Luka Doncic , see läheb teisesse , see läheb Jazzile ja siis tuleb Doncic tagasi , siis teine mäng tuleb võtta , seal on ju need meediamasinad hakkavad kohe tööle , et mis seisu pealt ei ole tagasi tuldud , hakkavad need tõenäosused alati jooksma . et siin on kõige tõenäolisem , et tuleb siuke 7 mängu seeria minu kellele ei oska öelda ka , täiesti ei oska öelda , sest et see Jazz
on ju tegelikult see meeskond, kes eelmine aasta võitis põhioaja, et neil on see tuhv sees olemas, kui nad play-offis üles ärkavad lõpuks ja hakkavad need, lõpevad need jamad ära nende mingisuguste ebasümpaatiatega, mis seal on. Sest et mina nagu noh, kui vaatad seda Jazzi hooaja teist poolt, siis noh, mehed tulid just kui vigastusest tagasi, aga olukord läks aina kehvemaks ju. Selles mõttes, et kas nad nüüd suudavad kuidagi kokku tuua ja noh, panna selle meeskonna mängima nii nagu mullis mängisid näiteks. Et Donovan Mitchellil oleks seal tuhja panna 40 iga mäng, eks ole. Ega tal ei ole seal tagaliinis väga vastast kedagi tallasest panna. Juta õhustik ongi kõige suurem küsimärk, et kuidas... Juta õhustik on väga hea point, selles mõttes, et tallas peab sinna mängima minema. Ja seal pidavad pall nii kerge olema, et viskad seda üle laua ajal. No õhk on nii õre, et linnud käivad jala seal. Selles mõttes, et ai, 7 mängu võib küll tõsi olla, jah. 6-7 mängu ja kõik oleneb Lukast praegu ja tema vigastusest. Ja nüüd ütleb Otto, mida mormoonid talle räägivad. Jah. No, Ardo mingi põttes ütles selle nagu seeria võtme ära, et kõik sõtab Luka Doncicil tervisest ja mina arvan, et ei maksa üldse ala hinnata Mäveriksi ilma Doncicilt. Ma arvan, et nad on võimalise kodus võtma kindlasti ilma Doncicilt vähemalt ühe või kaks mängu ära, et seal on seda tuhja ja seda kaitset piisavalt, et seda teha. Küsimus on tegema, et kas nagu ründe poolel erinevad rollimängijad aga avana piisavad või mitte. Ma arvan, et isegi nad suudavad avaneda. Aga kui Doncic tuleb tagasi seeria keskpaigaks, ma arvan, et Mäveriks võtab selle seeria ära. Kui ta ei tule tagasi selleks seeriaks, mis on täitsa arvestatav šants, ma ütleksin tänaseks, siis ma ütleksin, et Jazz võtab 5 või 6 ära. Aga kõik sõltub Luka tervisest ja kui Luka vähegi jaksab mängida, teda ei pane oma tervist uuesti ohtu mängida, siis on Mäveriksil võtmed olemas, et see seeri ära võtta, sest nad on ka Jazzi jaoks üsna ebamugav vastane, sest ta mängivad väga tihti väikse viiega, ehk siis Dorian Finney-Smith või Maxi Kleber on seal viie peal ja see on vesi Mäveriksi veskile Jazzi vastu. Gobertile ei meeldi see? Asi ei ole Gobertis, asi on Jazzi perimetre kaitses, mitte Gobertis. Et jah. See ongi see iva, et Jazzil on kaitsepuudus Mäveriksi vastu seal, kus seda vaja oleks hädasti. Ja seal sees, kus mäng, kus nagu Gobert siis asjad kontrollial hoiab, seal ei ründa väga keegi. No seda me üks aasta ju nägime playoffis, kui vis Clippers pani selle peo püsti, et kõik mehed panid 3, et Goberti jooksutati nii, et vähe pole. Et, no kas nad seda, noh, tõenäoliselt saavad selle peale jälle mängida, aga jah, et nagu siin Otto ka ütles, et Luka Doncici tervis ja nüüd kipubki olema iga aasta, et Luka Doncic siin ju playoffideks on ikka päris ära lõhutud, et kipub ikka nii minema, et ta ei tule 100% sinna playoffi sisse, mitte et keegi seal tulekski nüüd super tervena, aga siin kõrval ka kiire shoutout to Powellile, kes 82 mängu mängis, et tuli tagasi väga hästi sellest vigastusest, et ja vist sai Kevin Durantilt sai ka kiita, et see Ahilka teemast tuli väga hästi ikka tagasi. Nii, aga kas me võime rääkida ka sellest nüüd, kui me oleme playoff paaridega lõpetanud praegu, et kas kellelgi on järgmiseks nädalaks mingid kindlaid panuseid, mida ta tegema hakkab meie Optivate rubriigis? Et kas keegi näeb, et mina lähen selle panuse peale välja, et ma selle teen kindlasti, selle raha ma toon enda arust sealt kindlalt ära. Erki, sa oled parankas ikka veel või? See Memphis'e playoff saamine, ma ei ole nüüd Optibeti kontol loginud, aga et Memphis playoffi sai sealt pidi 20 tulema. Oho. Ja mul on teine, mul on juba see Charlotte ja Cleveland, et need mõlemad teoreetilised võimalused on Charlotte'il ja Clevelandil saada, aga jah. Mõnes mõttes, nagu eelmises saates võtsin, et see Clevelandi väljavõtmine oleks pidanud olema varem ja suurem. Ja siis juba sõltub, et kui M-kumb kas või saab nendest, siis on neid vahendeid. Erki siis ootab, et Atlanta kaotaks igal juhul. Et siis on tal kindel mingi variant. Ja et siis on M-kumb, kas siis Charlotte või Cleveland playoffis. Ja aga lähed mingit panust ka tegema see nädal, kui on nüüd see Memphis raha peaks olema sul käes järelikult või?
sest nemad on kindlalt play-off'is ju . Ma arvan , et ma jätan selle laivi , et sõltub siin , need play-in'i paarid ei tundu väga huvitavad , et ma pigem selle Memphise play-off'i võiduraha ma ootan , kuna hakkavad nagu päris play-off'id , et siis . Mis sinu plaan on , Henri ? Minu plaan on , et Spurs jõuab play-off'i . siis sa saad mingi raha . siis saan hakata panusema . täis pranka praegu ? jaa , ei , mul ei ole midagi seal kontol praegu . okei okay. Mul on kontol ja ma kavatsen oota , vabandust , Ardo , üks asi veel . Ma panin 2 eurot , panin Toronto play-off'i saamise peale , nii et 15 eurot mul peab kindlasti olema , pluss siis 20 seda Memphise saamisest , nii et mul ikka play-off'iks nipet-näpet on tulnud . minu plaan on minna kindlalt Brooklyni peale panema praegu , et . Mis seal need koefid võivad olla üldse ? ei tea , ma arvan , et kehvad . aga võib panna . Money in the bank peaks olema suhteliselt kohe seal Clevelandi vastu . et võib kohe suurelt nagu lahmata , ma kardan . aga noh , see kedagi vaatajatest , kuulajatest ei aita , sellepärast see mäng on täna öösel juba . aga mida teeb Otto , kui enam ei saa Lakersi vastu , Lakersi vastu ei saa panna enam ? Siberi rahaboss hakkab nüüd rääkima , mis , kuhu tema panustab , Lakersi vastu ei saa enam . Sansi poolt ka veel ei saa . mul on 850 eurot ja ma panen , ma panen täna õhtul või tähendab , panen 200 eurot , panen Pelikansi võidu peale Spursi vastu . ma olen nii kindel selles , ma olen nii kindel . siuksed summad . Pelikans ja Spurs mängivad homme esiteks . Otto guarantee . ja siin guarantee . Pelikans ja Spurs mängivad homme . no siis on homsele mängule . aga täna öösel ei pane midagi või ? no ma panen vist mingi 100 eurot netsi võidu peale ka . kuule , meil on need heliefektid olemas , et äkki saame tellida , ütle uuesti , Otto , et sa paned 200 eurot Pelikansi peale ja sul on garantii ja siis me paneme heliefekti otsa . ja , Otto garantii 200 eurot Pelikansi peale Spursi vastu . väga hea , siis on olemas . nii , aga nii , nüüd oli Ottol meile , Otto andis meile koduse ülesande , Otto räägib meile kodusest ülesandest  ja no siin põhihooaeg on läbi ja antakse ka auhindu välja . enamik auhindu annab Ameerika siis USA meedia , niisugune 100-liikmeline kollektiiv ja siis noh , tegelikult on 90 ajakirjanik on USA-st , 7-8 on välismaalt ja siis on veel mingi fännihääl ka veel . kuidas see fännihääl koguneb , keegi ei tea , aga hea küll , et see on kuidagi olemas . aga jah , antakse välja auhindu  ja hakkame siis ka meie andma , et kes on , noh , kõiki auhindu välja ei kanna , aga nimetame ära aasta väärtuslikuma mängija , aasta parima kaitsemängija , parima uustulnuka , kõige arenenuma mängija ja siis ka 10 parimat mängijat põhihooajal , 5 parimat kaitsemängijat põhihooajal ja siis ongi kõik , ma arvan . okei , aasta treener ka , siis on kõik nimetatud . ma alustan ise . aasta parim mängija on kindlasti Nikola Jokic . aasta parim kaitsemängija on minu jaoks ikkagi Rudy Gobert või Michael Bridges , üks kahest  ja aasta parim uustulnukas on minu jaoks Scotty Barnes lõpuks ikkagi , mitte Evan Mobley . aasta kõige arenenud mängija on tõenäoliselt Miles Bridges ikkagi ja aasta treener on Monty Williams Sunsist . ja kas ma unustasin , noh , aasta pingimängija on juba selge , see on Tyler Herro Heatist . Parimad 5 kaitsemängijat , Marcus Smart , Matisse Thybul , Michael Bridges , Jaren Jackson Jr. ja Rudy Gobert . oot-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 o
Jaren Jackson over Giannis Antetokounmpo või ? jah . minu kaitseviisikus on mõlemad nagu tegema. Miks , ei tea . No ma paneks jah nüüd seda teise viisikusse , aga lihtsalt ma arvan , et Jackson on olnud tegelikult paremat tööd rim protector'ina kui Giannis sel hooajal . No lihtsalt meeskondlikus plaanis on võimalik panna , et individuaalselt kindlasti Giannis , aga meeskonnas . ei see , nad mängivad sama positsiooni . Mis mõttes individuaalselt ? Individuaalselt ka , järelikult ta eelistas praegu Jaren Jacksonit kaitses Giannis Antetokounmpo endale , kes on juba korra võitnud meil aasta kaitsemängija tiitli . No ta võib see aasta ka võita . jah , ja kusjuures põhiooja nagu noh , Ameerika jutuajamises on ikkagi Gobert , Giannis sees onju , olgem ausad . ja Otto just jättis kaitse algviisikust Giannise välja .
No, see... aga sees ma aga sees ma panen Jannise oma põhihoia top sümboolsesse top 10-sse, kus siis esimeses viisikus on minu jaoks Ja Morant, vabandust, on Luka Doncic, Devin Booker, Jannis Antetokounmpo, Joel Embiid, Nikola Jokic ja teises viisikus on siis minu jaoks siis Ja Morant, Stephen Curry, Kevin Durant, Jason Tatum ja sentriks ma panin Rudy Goberti. Nii et see on minu kaks viisikut, keda ma ära nimetasin. LeBron pigem on minu kolmandas viisikus ja Chris Paul samamoodi kolmandas viisikus ja siin kohal mina panen oma mikri kinni ja olen oma asjad ära öelnud. Nii, kes tahab järgmine olla? No, Erki räägib meile. Teleka mehed, siis räägivad teleka mehed. Okei. Minu kaitse... Enne kui Erki räägib, ma pean ütlema, et ma pean paraku seekord lakkuma varakult. Elukaaslane muidu pahandab, et kus ma olen ja miks ma ei saa õhtus koos nendega. Aitäh, et kuulasite mind ära ja ma loodan, et te kolmekesi nüüd lammutate selle saate lõpuni välja. Jah, vabalt. Tšau. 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 Nii Erki, sinu mehed. Sinu ränt. Ja lase julgelt. Lase julgelt. Kes on sinu MVP? Jokits, et siin ei ole kahtustki statistiliselt nii võimas hooaeg ja üldse see terve see hooaeg oli väärt hooaeg, väga palju rekordeid ja väga palju sündmusi. Nii, ja... aga sinu MIP ehk siis Most Improved Player? Ma annan Garlandile, sest et kui Cavs oli täis jõus, siis Cleveland mängis väga ilusat korvpalli ja Garland. Peale Sextoni vigastust siis Garland tõestas, et ta pani juurde, ta pani palju juurde. Raske on vaielda, kui nagu nõus oled inimesega. Aga kes on sinu rookie of the year? No siin on... ma oleks jagama pannud Mobley ja Barnesi. Ja võibolla isegi... siin tehti kõige suurem ülekoht. Siin ma tahaks karjuda praegu. Kuidas on võimalik, et Kidi, kes on iga kuu konverentsi ruuki ja siis ta ei saa ruukide esimesse viisikusse? Hallo, enda, mingi Green, Green tegi tugeva lõpu Houstoniga, aga... Ja Cunningham ka teilt poolt kefa. No Cunningham on hoopis, tema peabki olema seal ruukide All-Star, mitte All-Star, vaid hooaja viisikus, selles ei ole küsimus, sest et Cunninghami tulekuga Detroit muutus nagu meeskonnaks. Ja see on Cunningham on tegija. Tugev rookide klass, aga ma ei saa aru, kuidas on võimalik, et jah, Kidi jäi nagu teise viisikusse ja siis teises viisikus on see Denveri Highland. What the heck, et Kuminga ja Sengun, ma ei ole üldse päri nendega, kes... Okei, okay. Aga no. Kes on aasta kaitsemängija? No? Ma annaks võibolla isegi Giannisel. Okei, okay, aga lähme nende sinu viisikute juurde. Kaitseviisik. Kaitseviisik on niimoodi, et tsentris on JJJ. Ehk siis Jackson. Nelja peal on Giannis, kolme peal Green, kahe peal Bridges ja ühe peal Smart. Tulin lühikaselt. Väga kaitsvalt. Kõik saavad vahetada ja ma arvan, et see on kõva kaitseviisik. Okei. Okay. Sinu NBA... treener. Treener, jah. Võt, treener on. No raske on vajada, et Sans oli ikkagi põhiturniiril üle teistest ja Williams. No siin hakkan pihta siis parim. Oota. Mis tahad ühe veel? Ei, no tal on kaks viisikut. Aa, jah, õigus, jah. Õigus. Sinu NBA esimene viisik. Esimene viisik on minul siis, ma panin Jokic, Giannis, Doncic, Booker ja Curry. Ja teine on siis Embiid, Durant, LeBron, Tatum ja Morant. Et mul oli DeRozan, aga ma ikkagi muutsin DeRozanit Tatumiks ära, et Tatum mängib SGB nagu kahe peal. Okei. Okay. Tegin siuksed viisikud. Ja muidugi mainimist selle hooaja lõikes CP3 ja Butler ja Bostoni Jaylen Brown, need kolm mängumest väärivad minu silmis lihtsalt ära mainimist. Sinu kord, Henri. Võtan siis ka seal parim mängija. Nagu MVP ikka, no alustame MVP-st. MVP on ikka Jokic seal, ma olen seda juba vist mõni saade tagasi juba öelda, et siin ei ole küsimust.
see küsimus hoitakse õhus ja seal teised mängijad ka seda kindlasti noh, tõid seda alati jutuks ja meedia ja kõik sinna juurde, aga tõesti siin Jokic võtab selle ära, sest ta on parem kui eelmine aasta seda sai MVP, siis on 2 aastat järjest nüüd olnud 2 Euroopa mängijat, siis parim kaitsemängija, no oleks tahtnud sinna Draymondi panna, aga siis ta pagan sai ju vigastada. No siis praegu paneks äkki selle Goberti uuesti, kuigi tal on nii palju neid, äkki läheb kuugi teises suunas. Jaa, aga on sellel vahet nagu, kui palju tal neid on. Just, et siin on ju tegelikult kõik need mehed. Kui sa oled ka parim, siis sa oled parim nagu. Just, ja siin ka teised mängijad on öelnud, et noh, näiteks Lebron ja seda on ka Jannis öelnud, et teda neid individuaalse asjad absoluutselt ei huvita, eks ju, et tuleb, siis tuleb. Siis parim noor mängija. See Barnesi teema on kogu aeg olnud üleval. Ma pigem tõstaks nagu Cunninghami ikka sinna ka sisse, aga siis ikkagi annaks lõpuks Mobleyle, sest Mobley esimene hooaeg ikkagi nii röögatult kõva, tema piik oli kõige kõrgemal. Barnes tegi võibolla selles mõttes, ta tuli mitte ootuste pealt, tuli, täielikult tuli pilti, temalt ei oodatud ju tegusid selliseid, nagu Mobleyga oodati ja Mobley täitis oma selle rolli ära. Parim treener, ma läheks võibolla üldse teist teed, et mitte nagu parima treeneri peale või parima meeskonna peale. Ma nüüd loodan, ma ei lähe mingisuguse kriteeriumi vastu, kui Tyronn Lue, mis ta tegi selle Clippersiga. Et Clippers, kõik need, mis seal katki need mehed on, et sellega sellised võite võtta terve meeskonna, et Tyronn Lue minu arust tegi üli soliidse hooaja. Parim kaitseviisik, no seal paratamatult ikka 5 peale paneks siis selle Goberti. Ma tooks Adebayo sinna 4 peale, et siis võiks olla. Ja tegelikult saaks ka Draymondi sinna sisse venitada, sest ta võib ju mängida need positsioone erinevalt. Ja, 3 peale. Et ta võib 3 peale olla ja tagant ma tahaks seda Taibulli sinna tuua. Et tema siis nagu 1 peale ja Smart 2 peale, et siukene kaitse viisik nagu panna. Sa eelistad neid kõiki siis Bridgesile? Bridgesiga on nagu see, et kui ma Draymondi panen sisse, et siis Bridges, noh, ma saaks teda sinna kuhugi teisele venitada, aga tegelikult Bridges oleks Draymondiga see, noh, põhimõtteliselt. Yeah. Aga Bridges mängis ka 82 mängu, siis tegelikult peaks tegelikult see Bridges olema teoreetiselt, aga Draymondi see piik jälle oli kõrgem nagu. Sinu NBA first 5. Oh, need subjektiivsed valikud siis. No, mis ma sinna panen siis? Meie saade ei ole ühestki otsust objektiivne. Jah, et sinna ma võtaks sealt ikka Sansi tagant mehed, et ikka Pooli võtaks sinna sisse, ma arvan, sest Pool selle Phoenixi sinna ette vedas. Ma paneks ilmselt Bookeriga talle kõrvalt nemad koos. Ja ettepoole ma vaataks mehed natuke mujalt ja võibolla hakkas Memphisest otsima, et selle Jacksoni võtaks sinna sisse, kuigi sinna on paremaid valikuid, kindlasti on paremaid valikuid. 5 peale, no, paneks selle, ma mõtlen, Eiton sinna kindlasti ei saa. Tema ei ole see, kes sinna esimesse tiimi satub lihtsalt oma selle rolliga, aga siin ma jään isegi natuke ätta. Ütle mulle mõni hea mees 5 peale, kes sobib esimesse. Embiid, jah, paneme sinna Embiidi siis. Oota, kuhu? 5 peale. Sentrisse? Jah. Joker? Ei, ma paneks Embiidi, no, enne. Miks? No ma vist panen suvaliselt praegu. Miks sa suvaliselt paned? Sul kodun üles on, et aida seda. Ma panen Jokitsi teise näiteks. No, miks sa Jokitsi MVP annad, kui ta ei ole kõige varem center? No ma ei tea, no see on minu jaoks täiesti savi need first ja second team, et ja seal ma isegi ütlen, et ma ei jõunud seda väga hästi paika panna enda jaoks, et Joker, Embiid, võta ühte tiimi, pane teine teise, võta üks ja viska teist põhimõtteliselt ja Antetokounmpo siis 4. Mõlemad tegid mega hooaja tegelikult nii Embiid kui Jokic, et jah, Antetokounmpo on kindlasti esimeses tiimis seal ilmselt 4 peal. Yeah. Et seal ei ole midagi ja tagant siis sinna teise tiimi Moranti võibolla või Luka Doncici paneks sinna ja 3 peale siis Bridges näiteks, siuke variant. Okei. Nii, minu etteaste on siis... Oota, Henry, ma küsin, sa pead all NBA second tiimi Bridgesi. Nagu... Jah. Keegi peab kaitset ka mängima. Keegi peab kaitset ka mängima ja ta ei olnud ründes kefa üldse. Ei ole, jah. Minu MVP on sama, mis kõigil teistel ja kogu muul maailmal, ehk siis Nikola Jokic peab saama selle teist korda järjest ja palju edu Golden State Warriorsile.
teil ei ole sellist vastast sinna panna, ma ei tea, mida te välja mõtlete, et seda meest pidurdada, keegi teine ei ole seda terve hooaja jooksul välja suutnud mõelda. Ei, ta viskabki ennast tühjaks, aga teised viskavad üle lihtsalt see Ball State'is. Kusjuures tema viskab teistest üle. Kui sa vaatad tema pallikaart, siis see on see kõrged laed peavad olema, et see meest saaks korvi visata. Siis aasta kaitsemängija on Rudy Gobert, seal lihtsalt on kõige parem kaitsemängija. Ja kogu... Kui Draymond ei oleks viga saanud, oleks ilmselt tema, jah. Jah, kui vaadata seda Golden State'i kaitsereitingut, mis nad suutsid alguses teha. Koos see piik, eks ju. Ja, et siis, siis võibolla küll. Rookie of the Year, minu jaoks on Kate Cunningham. Ta on kõige parem mängija, kes rukkides sel loel on. Mind ei huvita, mis te räägite, mis aitab, pange need rukkid joonele, Kate Cunningham on neist parim. Ei, ta täiesti solid valik. The end, yeah. Nagu unustage ära. Aasta coach on, ma mängiks selle mõttega kasutada seal Jason Keedi, sest et ta pani mängima kaitset NBA ühel kõrgeimal tasemel meeskonna, mis ei ole selle jaoks mõeldud üldse. Ja peale vahetust. Jah. Tinvidi selle seltskonna. Ja uskumatu, aga tõsi, need mehed oskavad kaitset mängida, kui neil on treener. Ja näitajad toetsid seda, ja. Peale seda All-Star breaki põhimõtteliselt parimad näitajad. Noh, sama hästi võiks ka öelda Ime Udoka kohta, eks ole? Just, just. Et pani mängima parimad kaitset, noh, oligi, kõige parem kaitse oli Bostonil. Ja siis ühel hetkel oli ka vist ründe näitajates. Jah, nagu... et selles mõttes, et no, Bostonil hullumeelse soos. Et see Ime Udoka kindlasti, noh, me teame kõik, et see lauina on Monty Williams nagu bla bla bla, aga tal on tükid ka võimalik. Just, et meie asi võibolla ongi siin tõsta neid esile, kes muidu ei saa seda au. Ja me paneme nii suure au siin, eks muidugi. Ja muidugi, võimas. Võimas, kuues viga. Ja, nii, minu kaitse viisik. Noh, Kobeer keskel loomulikult. Noh, mul ei ole see kaitse viisik, vaid need on kaitse mängijad, kes reaalses on, eks. Mul on Kobeer, Embiid, Antetokounmpo, Smart ja Bridges. Mul ei olnud seal Greeni. Noh, Green ei mänginud, eks ole, kui ta tagasi tuli, ta mängis kehvasti. Smart oli... Smart jätis ka palju mänge vahel. Jah, mul oli nagu see Smart on siin sees, aga ta võib vahetuda sealt teiste väikeste meestega, kes oskavad nagu Taibul, kes oskab kaitset mängida. No, minu kaitseviisikus on Smart, Green ja Jackson on kõik kolmekesi sees, vaatamata sellele, et kõik nad olid mingi suuremal vähemal määral loa jooksul laudis, et... No jah, et kui Ardo võttis siis Draymondi võttis välja vigastuse tõttu, võib ta ka need teised siis vigastuse tõttu välja jätta. Nii, first team, noh, keskmängija koha peal ei ole küsimust, et seal peab Joker mängima, kui ta võidab MVP, siis ta võidab selle ka. Jannis peab tema kõrval olema, sellepärast, et see on tema lähim konkurent MVP-le. Ja ta võib mitu positsiooni mängida. Ja ei, no Jannis on nelja peal, see on okei. Kolme peal on Luka Doncic. Ja siis on Booker ja CP3 nagu sul, et ma ei saa aru seal, no, keda sa sinna paned selles mõttes, et... Seal on variant, et kui mitte positsioonide järgi minna, siis see Booker panna ühe peale, Doncic kahe peale, Giannis kolm ja hoopis Embiid ja Jokic all nelja viiena, et oota, miks, nagu... miks me Chris Paul ei pane? Chris Paul oli sees freaking... kuradi MVP jutuajamises üldse. Booker ei olnud üldse nii kõrgel. Ja te panete Bookerit sinna, mitte kuradi CP3-id, kes on kogu CP3 selle nende... Siin nüüd võibolla... Näpu vigastusega jätis... natukene jätis vahele, unusta ära oma jutu. Jätis oma alguses ka. No CP3 on see igavene snaab. Teda snaabitakse... Kui sa tahad All NBA top viisiku välja panna, siis peab keegi seda meeskondaselt juhtima ja ei ole NBA's paremat meest, kui kuradi Chris Paul seda tegema paraku. Ja tõstame sellega esile, et Chris Paul vist on... Samas kui sul on seal All NBA tiimis Jokic, Giannis, Embiidid ja Doncicid, siis on jumala savi, kes seal seda... Siis on just vaja, et kõik keegi tõmbaks selle nööri seal pingule nagu. Ja Chris Paul neli meeskonda on, läks meeskonda 50 plus võitu ja vist frantsiisi rekordid võitudega on ja. Nelja meeskonnaga. Ja teine asi, järge unustagem, Chris Paul on NBA's siis vahelt lõigetes teine kaitsemängus. Teine sel loel. Et nii, ja minu teine viisik on Embiid, siis on Kevin Durant, siis on mul LeBron James.
et ma ei saa sinna midagi parata. Siis ma pidin valima ka Mitchelli, kes siiski on väga hea ja noh, Ja Morantist ma ei saa üle aga ümber. Et mina Mitchelli panin... valisid enne Tatumi. Mitchell ja Tatum, üks mängib nelja peal, teine mängib kahe peal. Mul ei olnud seal midagi valida. Ma ütlen need 10 parimat mängi, et sa saad valida 1, 10, teise 10. Seal on nii palju neid häid seal ees otsas. Seal on jah, sellega on nüüd huvitav lugu. Ma kuulasin järjekordselt podcast, eks ole. Ja Kevin Durant teadis rääkida, et ülikoolid reaalselt otsivad, siis see 6-6 kuni 6-8, see on siis mingi 205 kuni 207 mängujuhte. Nagu playmakereid selles pikkuses, et kuhu maakera jõudma on hakanud. Et siis ta ütleski, et lõpuks me näemegi ühest kuni neljani mängivad meil sellid, kes on 6-5 kuni 6-8 vahemik. No Toronto Raptors põhimõtteliselt. Me olemegi jõudnud sinna, kus siis Kidid ja Scotti Barnesid on NBA tulevik. Jah, et siin, nagu see oligi, et no, Toronto sai panna väljakule meeskonna, kus on 6-8 üle, selle USA näitajatega vist oli see. Jah, et noh, mängis ju pikka korvpalli, mängis ka Cleveland nii kaua, kui neil oli inimesi sinna koha peale panna. Ja. Et seal lihtsalt sattus mõni lühike mees ka, aga kõik oli pikade. Sest, et noh, see pole päris õige. Mängujuht, no, selles mõttes räägitakse positsioonitust korvpallist on ja, aga keegi peab seda koos hoidma seal väljakul. Ja see mängujuht ikkagi. Ja noh, ütleme, et Denveril on vedanud, et neil on selleks Jokitseks. Kui me räägime Luka Doncicist näiteks, siis ta mängib puhtalt nüüd ikkagi ta, nagu mängib ühe peal. Ta ei ole kolm, ta on klassikaliselt kolm, aga ta tegelikult mängib ikkagi puhtalt ühte peal. Eriti kui ta saab Bransoniga koos mängida, siis ta saab seal igale poole hüpata. Jah, et seal ongi nagu Chris Paul saime... on ühe peal ja nii edasi. Me hakkame, selles mõttes see on põrgulikult hea vaidus, see positsioonite korvpall. Aga see ei ole päris positsioonite korvpall, kus kõik vahetavad kõike, sest lõpuks keegi mängib kellegi üles, sellepärast, et ta ei oska seda inimest võtta nagu. Et seal on nüansse ja ma arvan, noh, selle jaoks peaks meil Otto olema siin pundis, et vaielda selle teema üle, sest talle hirmsti meeldib see positsioonite korvpall. Mina nii ei arva, mida ei ja midagi peab ju sellele lühemale mehele ka lootust andma, et korvpall on sinu mäng ka. Et ja, sul on oskused olemas, sa võid korvpalli mängida. Jah. Võid patsutada, ei ole häda midagi. Kuigi kui sa satud selle Luka Doncici vastu, siis teatud noh, asjade jaoks, kui sa hakkad seal postistada katma, siis sa saad alati. Mis veel huvitavad korvpalli maailmast? No siin põhiasjad me käisime üle, et nüüd ka muud ei olegi, et me peame selle play-in'i moodi minema, peame play-off'i moodi minema, peame nüüd unetunnid ennal ilusti täis magama, et neid siis hiljem kulutada. Ja ma mõtlengi, mis siin veel puudu on. Laupäevast algavad lahingud siis. Laupäevast algavad lahingud. Playoff lahingud. Täna öösel on esimene sats meil siis play-in, homme öösel teine sats ja siis kolmas veel sinna takkajärgi siis. Ma arvan, et esimesed paarid, mis nagu tulevad praegu juba play-inist, on tegelikult kõik on vaadatavad seal... See, mis Otto seal põrmustas seda Spurs ja New Orleans, siis vaadake nende põhjuaja mängude tulemusi, see ei ole nii sama. Need on ikka päris tõsised rabelemised on. Need meeskonnad võibolla on nii tugevad, aga need rabelemised on ikkagi tugevad. Nagu. See, noh, vaadata nagu, selles mõttes, et see nemad mängivad omal tasemel ja mängivad võrdsel tasemel ja see mängu tulemus on täitsa ootamatu. Siis, mis sealt edasi saab, on veel eriti, ma ütlen, kui Brooklyn Nets läheb Bostoniga kokku, kujutage ette seda paarina. See saab olema nagu idafinaal põhimõtteliselt mõne arvataseks. Just. Netsi ja võt, see vist oli, eelmine aasta see oli teine ring, aga Nets ja Paks, kui seal kõmmutas. See tuleb teises ringis. Ja see tuleb teises, see kõige hullem, see tuleb teises ringis veel aina. Ja. Siis oli see Philly, eks ole. No, Paks tõmbas tõenäoliselt kõige parema nagu asja sealt sellest loteriiratast välja, ehk siis Chicago Bullsi. Seal läks küll, esimese ringiga läks neil... No Miami'l tuleb ka ikkagi esimene ring küllalt suhteliselt lihtne. Jah, tõenäoliselt üks puha, kes neist teistest kolmest siis jääb, Charlotte, Atlanta või Cleveland. Viis mängu maksimum, äkki. Ja siin võibolla... Aga noh, selles mõttes, kui me tuleme läände, eks ole, me võtame praegu see 7. ja 8. koha, kes hakkad oma ajal ragistama,
mina küll nende kumbagiga play-off'is mängida ei tahaks nagu. Ei, ei, seal on ikka väga, väga karm. Seal on Memphisele, mitte keegi nendest, isegi Memphisele see Pelicans võib-olla ebamugav. Just, et see on tõusutrendis meeskond ja Pelicans on üle tugevalt tulnud. Ja siin ka võib-olla väike üleskutse, et qsviga@gmail.com kirjutage, mis siin kindlasti minu viisikud ei meeldinud kellegile, kellele mingise häid mõtteid playoffi osas, et kirjutage siin järgmine saade, saame kindlasti neid lahata. Teine asi, võite oma selle mõttelõnga vihaga meie suunas vabalt lahti kanda ka meie video all. Just, et sinna YouTube'is. Seal on hästi palju, võetakse juba sõna, et jah, sinna tekib aina rohkem neid kommentaare. Tervet üks on praegu. Ja siis üks üks nupp on ka, vaata, sinna kirjutad subscribe. Jah, vaata, et, siis, klikkige seda. Jaa, et siis tuleb kõrvudes, tuleb alati juttu. Nagu, see on nagu Liftify nupu vajutus, et subscribe. Just, ja seal vist oli, selle hetke seisul oli 24 juba, nii et 24 fänni on juba olemas. Ja teine asi, kelle on Instagram, võib üles otsida ka kuues viga. Jaa, sinna, meil on tõsised plaanid, hakkab ees kontente värki hakkame tegema ja paneme siin me ajud tööle ja ragistame. Ja mine tea, äkki saab nänni ka. Jaa, mõtted on, et siia hakkame igast asju üles panema ja anname ka. See KP on siin nii üksik. Jaa, nii üksik, jah, ja vale selle tiimiga ka, aga see on juba, see on collectible. See oli ainuke tiim, kus ta kurat väga normaalselt mänginud on. No nüüd äkki nüüd saame siia selle Wizardsi kunagi kõrvale panna. Toome mingid teiste meeste särke ka, ma arvan. See peaks nimetama, see on ainuke, mis on meil ja see on Erki annetus. Jah, Erki annetus, et siin on suur aplaus. Ukraina hüvanguks. Just, jah. Nii, aga vaatame sinna kaamerasse. Erki vaatab otsa ette ja, kõik... enne veel siin kaks tervitust Fantaasia liiga võitjatele. Ehk siis Tartu korvpalli entusiast Andi Oras võitis igamehe liiga ja korvpallitreener Allar Raamat kobakotti Eesti meistrivõistlused, et jõudu jaksu ja järgmise hooajani. Jah, ja lefa ja kohtume järgmine nädal, vaadake NBA playoffe. Subscribe. Tšau.